Vahel on vaja minna väga lähedale, et avastada enda jaoks midagi täiesti uut, puutumatut ja seetõttu kauget ning kättesaamatut. Viimsi vallavanema Haldo Oravase juhtimisel võtame üheskoos ette mereretke Eesti bioloogi ja looduskaitsja Gustav Vilbaste jälgedes, kes varsti 100 aastat tagasi Eesti põhjarannikut ja selle saarestiku hoolega uuris ning sellest 100 artikleid kirjutas. Uurime, mis elu elavad Viimsi poolsaare ümber asuvad saared täna. Viimsil on ju 11 saart ja minu arvates on saared on vist küll kõige ilusam osa Viimsist. Ja nii nagu saared on ka kõige ilusam osa Eestist tegelikult. Viimsi saared on Tallinna kaitsemüür. Nende kõige suurem roll ei ole ajaloos olnud mitte kauni loodusega puhkekohtadeks olemine, vaid Tallinna kaitsmine. See ülesanne on toonud saare elanikele palju valu, mida kõige enam on kogenud naissaare elanikud. Näiteks siis, kui nad oma uue kiriku esimese jumalateenistuse järel pidid saarelt lahkuma ja selle märgiks ka kiriku risti peale esimest teenistust maha saagisid. Koos aegnaga on nad olnud erinevatel aegadel Tallinna väravateks. Keri on maailma kuulusma Peeteri aegse tuletorni poolest, aksi harmooniumide ning pranglimise tõttu. Kõigil 11 saarel, naissaarel, pranglil, aksil, tiirloodil, keril, kräsulil, seinakaril, kumblil, pandjul, sillikrunnil ja vullikrunnil on oma lugu. Samuti aegnal, mida haldab Tallinna linn. Naissaar on Eesti suuruselt 6. saar, mille pindala on 18,6 ruutkilomeetrit. Ta on 9 kilomeetrit pikk ja 4 kilomeetrit lai. Ühest küljest peaaegu Tallinnas asuv saar on pealinlastele tundmatu. Naissaare tipust on kõige lühem tee Soome esimese saareni, vaid 35 kilomeetrit. Naissaare nime kohta on mitmeid legende. Kuid üks põnevamaid räägib, kuidas rööviti Norra kuninga ema ning röövlid nõudsid tema eest lunaraha. Kuna kuninga ema oli riiakas moor, oli kuningas röövlitele hoopis tänulik. Röövlid ei osanud see peale kuninga emaga muud peale hakata, kui panid ta koos kaaskonnaga naissaarele elama. Ajaloürikutes on naissaart esmakordselt mainitud 1075-80 aasta paiku Bremeni Aadama kroonikas kui Terra Feminarum. Naissaare sadam pärineb esimese maailmasõja eelsest ajast, kui saarele rajati Peeter Suure merekindlus. Nii esimese maailmasõja kui vabadussõja ajal oli saarel ka vangilaager. 1995. aastast on Naissaar looduspark. Kuulsaim saarel sündinud inimene on astronoom Bernhard Schmidt, kes 1930. aastal töötas välja Schmidti kaamera, mis võimaldab suurtelt taevaaladelt saada veatuid pilte. Tema leiutis pälvis rahvusvahelise tunnustuse, kui Ameerika Ühendriikide Mount Palomari observatoorium selle kasutusele võttis. Naissaarel on ju suur nii-öelda kultuurielu selles mõttes, ka seal on toredaid mehi on seal üles kasvanud. Teatavasti, jah, Schmidt, kes ehitas siis neid teleskoope, ehitas teine maalikunstnik Schmidt, kes siia maali vist elab kuskil Mallorca peal seal kenasti ja kirjutab aeg-ajalt raamatuid ja nii edasi, aga ja Margit Roosen, kes elab Rootsis praegu ka samamoodi kirjutab raamatuid, on kirjutanud oma naissaarest, aga laias laastus maailma mastaabis, see, mis on äratanud nii-öelda maailma huvi ka naissaare vastu, Euroopa huvi siin ka. Just jah, nende huvi on ikka see militaar ja see on nii-öelda naissaart on nimetatud siin Eesti Gibraltariks. Päev lõpeb nüüd ja armas Jumal mul.
Naissaare lugu on võibolla laias laastus niisugune militaartragöödia ehk tore saar. Olen seal palju korda peal käinud, aga ma tean seda ajalugu, tean, et sel elanikkond sealt on viimase 300 aasta jooksul 4 korda välja aetud täiesti totaalselt ja võetud kasutusele ainult militaristide poolt. Naissaar kannab põues siiani kivi ja rauda oma militaarsest minevikust. Vana rauaks muutunud mürsud, kaevikud ja kindlustused räägivad elust, mida saarel viimase 100 aasta jooksul on elatud. Väärib märkimist, et Naissaare kaitsepatareid rajati Vene-Jaapani sõja järel, kus Venema kaotas kogu oma Baltimere laevastiku ning Peterburi kaitsmine merepoolt muutus keeruliseks. Uue laevastiku ehitamine oli vaevanõudev ja kulukam kui kogu Läänemere sulgemine suurtüki tulega. Naissaar kindlustati 20. sajandi alul, kui kahurite laskekaugused olid kasvanud juba veerand 100 kilometrin, sinna 25-28 kilometrit niimoodi rasked merekahurid laskid välja. Tolleksed raskepatareid olid võimelised Soome lahe sisuliselt kinni panema, tähendab niimoodi risttulega. Selle ehitati kokku esimeses maailmasõjas 38 kilometrit raudteed, selle peale ei tulegi nagu, et ühe kena väikse saare peal nii palju raudteed võiks peal olla. Ja ehitati sadamast kõige raske patareide juure. Asi selles, et noh, tollal üldse autosid oli vähe, veoautosid olid niisugused nõrgukesed, olid hobustega veed, tehti suurem osa vedusid, aga järsku tuli uutus kogusest, tähendab betooni. Teiseks suurtükirauad, need, mis sinna veeti, kaalusid kuni 51 tonni. Rautel veeti need ära, tähendab, eks ole. Aga raute käis miinilattu need, kus veeti miine, tuhanded miinid, mis seal olid. Teid, korralike teid, pole Naissaarel kunagi olnud, ka praegused teed on niisugused mõnusad kaks autorööbast, eks ole, niisugused liivased ja siis mõnusasti muru kasvab seal. Naissaarel on üheaegselt elanud nii tavaelanikke, kui ka sõjaväelasi, just kahe maailmasõja vahel, Eesti ajal. Nagu tihti juhtub, said ka siin peaaegu ainsaks tüliõunaks naised. Naissaarel lahendati neid tülisid päris eksootilises kohas, raudteel. Aastal 1918 kuni 40 olid seal peal rannapatareid näiteks ja oli ka tsiviilelanikud. Üks ei seganud teist, kõik said mõnusasti läbi, noh, poisid kiskusid enekord tüdrukute pärast, sõdurpoisid olevat jäänud seal raute peal tavaliselt võitataks, loobiti, tähendab kohalikud poisid, külapoisid nii-öelda loobiti, siis vagunites sõna otseses välja põõsastesse sinna ja sõjahüüd oli, et tursad maha, tursad olid siis need kalameeste, noored kalamehed, eks ole kõik. Tüdrukute pärast kaklemist ja tursapüüki pole kaua kinnise tsoonina püsinud Naissaar näinud 70 aastat. Praegu on Saar Nargen festivali külastajate ja turistide avatud muuseum, mis räägib lugu viimastel aastasadade sõja ajaloost. Selle mürs tuli välja kalluste kaevamisel, posti kaevamisel. Posti aukustel tuli välja. Ei, no 13, ikka 130. Tead mis, see ei ole Ameerika patare juttama sulle. See on kurrat 203, tead, siin oli neid 203 patareid, oli 6 tollised. Üks kena koht Naissaare keskel, liivamäed ja üks suur süvend siin nende liivamägede vahel on samamoodi ajalooline koht, üks osa meie ajaloost. Esimeses maailmasõjas ehitati siia, või õieti üritati ehitada, see Sarevits Aleksei nimelist patareid, 356 mm ehk 14 tolli. Aga patarei ei ehitamata, selleks ei jagunud Vene riigil enam suurtükke, ilmselt ka mehi ega tsementi, kes seal oleks valmis teinud. Aga ma arvan, et Eesti rahvas ei jäänud sellest vaesemaks, sest ega need militaarehitused meile otseselt midagi tarka ega väga väärtuslikku juurde ei andnud.
praegu on see täiesti maha jäetud, lagastatud, kunagine uhke hoone, saare pärl lausa. Ehitatud on ta juba ammu saari ajal. Eesti ajal olid siin siis raamatukogu, siin peeti pidusid, ohvitserid mängisid kaarte. See oli selline kooskäimise koht. Nõukogude ajal oli siin raketibaas, eks need väelased kasutasid seda. Nüüdseks on ainult mingisugused lagunenud ruumid, hunnik kukkunud värvi ja polegi midagi muud. Naissaare legendid kinnitavad, et saare põues on kuuekorruseline raketibaas ning et osav otsija võib leida kiiruga maha jäetud relvaladusid. Või et just põhjapatarei nurga alla on maetud Vene relvajõudude maailma vallutamise kaart. Raketibaas on tänaseni siiski leidmata, kuid saladuslikud legendid pole päris tühja tekkinud. Kus kunagi rääkisid, et sa leidsid ühed laod üles, ja, ühel, toiduained? Jah, ühed laod olid sinna. Toiduainete laod? Jah, seal oli. Ja. Mis seal oli, räägi? Ja, seal olid, no, mis me saime, olid nad niukused nagu NATO purgid. NATO purgid? Jah, leib. Oli sees leib, purkide sees. Konserv? Konserv leib, jah. Ja. Täis teraruki leib. Aga kui kaua see seista võis? See kestis ju aastaid? No, aastaid muidugi. Teraruki leib oli, jah, see. Aga oled sa lõhkekehi või midagi ka leidnud? Ja miin olen leid. Kaks meremiini, mis on tähendab, miin olen leid, mürske olen leid. Ütle, Peeto, et mis moodi sa siia üksikule saarele üldse sattusid? See oli 95 veebruar. Me tulime võtma, nüüd Vene sõjavägi läks nagu välja, eks ole, siis tulime võtma neid nagu valves. Võtsid objektid üle? Objektid üle, jah, et seepärast, et oli vaja hakata, et keegi lõhuks seda. No, ei käi lõhkumas siin seda värki. Aga see oli siis Kaitseliit? See oli Kaitseliit oma, jah, süsteemis. Ja siis mul hakkas ta meeldima, siis ma tulingi 11 juuni, siis tulin. Juba tütar oli kaasas ja kaks poissi ja koer tippad. Niimoodi tulin oma kaatelkest ja tulin siia ja jäin siia. Mitu inimest talvel siin elab? No, aasta ringselt on praktiselt kahekesi. Põhjates, kas majakavaht või siis on selle piirivalve motorist, kes tegeb. No, oma vahel te kokku saate ikka talvel? No ikka jah, väga arva, aga saame. Saame ikka jah. Ja kuidas te toidu saate? No toidu saame niimoodi, et nii nagu on, piirivalve toob. No praktiselt piirivalve toob toidu nii laevaga kui siis tähendab helikopterga. Siin oleneb mereoludest. Teie kaevate siis tee lahti, üks tuleb põhja poolt, teine lõuna poolt, ja, täpselt, saate seal ja. Sadamas kokku. Ja niimoodi põhjast ongi nüüd. Niimoodi põhjast ongi. Aga Peedo, kauaks sa kavatsed jääda siia saarele? Elu lõpuni. See surna ajal on mul koht olemas. Neil kõrgustel. Kirik on ikka põhiliselt selline mälestuskirik. Ja samuti ta on suunatud tuleviku poole. Olen täitsa kindel, et 10 aasta pärast on siin tunnuvalt rohkem inimesed, kes saare peal elavad ja samuti, kes käivad siin suvitamas. Et ta on selline kirik, mida seob need, kes on kunagi siin elanud nendega, kes loodatavasti hakkavad siin tulevikus elama. Et me tahtsime seda taastada, see oli absoluutselt kindel ja selge. Ja ta on ka tähtis selle poolest, et ta on ainuke hoone, mida tõestab, et siin on inimesed elanud enne okupatsiooni. Ta oli just selline kirik, mida oli napilt valmis saanud, kui sõlmiti see baaside leping ja inimesed oli kohustatud siit saarelt lahkuma. Viimane värvimine ei olnud veel tehtud. Küla algab kirikust ja kõrtsist. Siis tulevad ka inimesed. Tallinna Rootsi kiriku halduses olev Naissaare kirik on taas olemas. Kõik, kes Naissaarel käinud, teavad aastaid saarel elanud Petkat ja tema kõrtsi, Tõnu Kaljustet ning tema Nargen festivali, mille nimi tuleb Naissaare saksakeelsest nimeversioonist. Kõik on olemas, et elada, olla ja puhata. Kultuurselt. See saar on palju rikkam kui see üksik festival, aga läbi selle
saab ka teiste kohtadeni, mis siin saarel on. Siin on palju asju. Esimene on muidugi see paik, kus on sündinud Bernhard Schmidt, maailmakuulus optik. Ja tutvudes tema elukäiguga, elulooga, see on annud oma energiat. See, kuidas ühest külapoisist jõudis maailma üks mees, kes mõjutas optikat terves maailmas. See lugu isenesest on energiat pungil. Isegi minu selja taga olevad päiksepaneelid näitavad seda, et siin ei ole ju Eesti energia saare peal, siin on inimeste oma energia saare peal ja ta võtavad ühendust otse päikesega. Et siin jälle üks võimalus toetada seda liikumist ja teha näiteks sellest saarest üks väike katsepolikon. Rääkida on kena alternatiivsest energiastega, kuskil peab seda elus proovima ja detailplaneeringusse sisse planeerima ja siin see lõunaküla on ideaalne selles päikseenergia arendamiseks. Kui inimene tuleb taoliselt tühjale saarele, siis ta tahaks muidugi, et oleks energia kuskil seinas, saaks elektri kohe kätte, saaks tegema hakata. Aga siin tulek on tegelikult selle poolest erinev, et sa ise hakkad seda energiat looma ja siis, kui oled selle kõik nagu paika saanud, siis vaatad, et ja kui see oleks juba siin olemas, see energia näiteks siin saare peal juba elektri on, siis saar oleks teissugune. Et elada on väga elementaarsed asjad vaja korda saata, et sa saad oma prügi kuhugi viia, et sa saad transporti korda, et sa saad kommunikeerida, et see teed läheks kommunikatsioon paremaks. See on ajajooksul kõik nagu arenenud. Ja eks alguses, kuna probleemide hulk on nii suur, siis lähed rohkem närvi ka. Aga praegu lihtsalt see elu on niivõrd stabiliseerunud ja ise oled muutunud selles mõttes mitte niivõrd revolutsiooniliseks. Aga eks aegalt tuleb nagu meelde tuletada, et see niisugune prügimajanduse tase võiks parem olla ja kõik see, mis puudutab niisugust ühiselu, et seda loodusparki tõesti hoida puhtana. Kohalikul omavalitsusele on selline saar mingis mõttes risk. Sest Naissaare on ju Viimsi poolsaarest kaugel, ta on palju lähemal Tallinnale. Samas aegna, mis kuulub ju Tallinnale haldusüksusena, on jällegi Viimsile palju lähemal. Nii et siin on selline isegi nende saarte äravahetamise mõte olnud. Ja selle äravahetamise mõte ei ole lihtsalt võib-olla geograafilise läheduse küsimus, aga see, et kui ühel neist saartest tekib asustus ja asutakse sinna elama, et siis kohalikul omavalitsusele tähendab see väga palju kohustusi. Väga palju kohustusi, räägime siin lasteaedadest, kooliharidusest, transportist. Ja mul oli jo Tallinnas ärritegevust alustatud kohe peale iseseisevuse. Ja mind on alati huvitanud Naissaar, isegi minu vanaise ostis kauppa Eestist Soomeen ja lapsepõlves räägis Naissaarist juttu. Ja kui ne oli siin, nimetsi, et üks kord lähen saarelle ja siis kuulin, et Viimsi valt hakkab myymään nõukogujen ehitisi aastal 2002. Ja siis ostinkin sen telliskivi hunnikkuni ja mõtlesin, että rajan siihen suvila ja personaaliselle sen koulutus- ja puhkekoha. Ja kui nyt Tonu Kaljusti alustas ne konsertit ja Tonu kysyis, et Karl on sun monet majutuskohet siin. Mä sanoin, että monet on. Selkeä. Monen perästä Tonu tuli, että 50 näitteleet tulee, että kas tuot on olemassa. Joka yksi ei ole, aga nädalan perästä on. Monet kysyvät, että missä yksi suomalainen on Eestissä Naissaarille tullut. Että eikö Suomessa ei ole saari? Suomessa on 220 000 saaret. Aga sellaiset huvittavaa saaret, sellaisen ajaluonkaan Suomessa ei ole. Tämä on väga unikaalinen saari.
unikaalne naissaar, mis ootab veel oma tulevikku, kas olla muuseumsaar, kontsertsaar või oodata endale suuremat hulka alalisi elanikke, jääb meie reisiseltskonna selja taha. Purjetame mööda Aegnast, Sillikrunnist, Vullikrunnist, Kräsulist. Me suundume Pranglile, mis on Viimsi saarestiku kõige asustatum ja suurima püsielanikkonnaga saar. Meie ettejääv meretee on näinud saarte elanike rikkust ja riskijulgust ning ahnustki, sest nii mõnigi kord pole nad oma varandust kogunud kõige ausamal ja seadusekuulekamal teel. Erinevatel aegadel on salakaubaga tegeletud ja just saare elanikud ja rannakülade rahvas ja et kuna saartel oli juba nii, et elatist oli veidi raskem teenida ja kalapüügist eriti ära ei elanud alati, siis tuli leida lisavõimalusi. Ja üks selline variant oligi salakauba vedamine. Et kui seal 19. sajandil hakkas levima soolavedu, et Soomes toodi odavat soola, mida siin siis 5 korda kallimalt maha müüdi, siis 19. sajandi lõpul kerkis esile veel piirituse vedu, toodi odavalt sisse jälle. Ja 20-ndatel Soome kuivaseaduse ajal siis piiritusöödu eriti hoogustus. Kui sa näiteks viisid ühe lastitäie piiritus seal 30-ndatel Rootsi, siis sa võisid teenida seal ausa töölise 6 kuu palga ühe korraga. Mereröövli lood on tagantjärgi sageli põnevamad, kui nad omal ajal juhtudes olid. Mereröövliteks saadi enamasti seepärast, et igapäevane kala ja hülgepüük ei toitnud peret ära. Salakauba vedajaid ahvatles suur tuluahnus, kuid oht vahel jääda oli veel suurem. Lisaks suurtele trahvidele, kaubast ilmajäämisele ja vanglakaristusele tähendas see perele veelgi raskemaid tagajärgi. Piirivalve ja salakauba vedajate tulevahetused olid tavalised. Ning lisaks ohule lihtsalt tina saada, oli piirivalve kõrval ka alati ohuks, nagu ikka kadedus. Pranglil oli üks selline lugu, kus toonased Prangli vallavanema pere, nemad olid piirituse vedamisega seotud ja siis levis legend, et neil on perekonnal suur varandus, seal kulda ja hõbedat saari ajast juba säilinud ja muidu on neil veel raha. Ja siis 1924. aastal ühed arvasid, et võiks selle raha neilt ära röövida. Ja siis mindigi õhtul nende juurde ja öeldi, et näed, meil on piiritust, et võiks tehingut teha. Kutsuti neid see peremees siis välja aita vaatama, et näed, siin on meie laadung, aga löödi hoopis maha. Pärast tapeti kogu pere ära ja pandi maja põlema, aga mida ei leitud just nende kulda ja õbedat üles. Mereröövlid ja salakauba vedajad ei olnud muidugi kõik saarte elanikud. Peamine leib on aastasadu olnud kalapükk. Veel siiani meenutavad vanad inimesed heldimusega hülgeliha hõrku maitset ja hülgelihast valmistatud toidu aroomi, sest kaasajal enam hülgeid küttida ei tohi. Hülgeküttimine saartel ja rannikul oli ta päris selline valdav kalapüügi kõrval. Et ega sul saarel ju palju elatusalasid ei ole, et kas sa püüad kala, kütid hülgeid, pead linnujahti, et kuidagi sa pead leivalauale tooma. Ega põllumaad ei ole ka eriti sellised viljakad ja niimoodi sa pead leiba teenima. Ja kütiti hülgeid juba kiviajast. Ja kui esimesed asukad siin Viimsi saartele tulid seal Pranglile või Naissaarele, siis nad ole kohe alguses peale tegelenud hülge küttimisega. Et küttimiseks kasutati pootsaaki ja sinna otsa pandi siis hülge harpuun. Endaga siis tabati hüljest ja võeti saak kinni. Ja hiljem, kui tulid juba moodsamad vahendid, nagu näiteks püssid, siis muutus küttimine lihtsamaks. Sa võisid kaugemalt tabada. 20. aastat tõid näiteks mootorpaadid kasutusse, mis võimaldas eriti kaugetel piirkondadele reisil käia. Siin Aksisaare elanikud käisid näiteks Botnia lahel hülgeid küttimas, pakiti varustuspaat ja mindi.
keelati hülgeküttimine juba seal 72 hallhüljes ja 80 oli viigar. Ma arvan, et teatud määral on ta põhjendatud, et kihtlased tahavad, eks prangilastel ole samasugused soovid, kui seal saare elanikega rääkida, siis ikka nad nagu ootaksid, et selline õigus tagasi antakse. Saarlastele tuleb teha erandeid, et elusaartel püsiks ja areneks. Kultuuri tuleb elus hoida ja mitte ainult elus hoida, vaid lasta sellel ka kasvada ja areneda. Massakas ehk maismaa inimene seda ei mõista. Saarlast kutsub meri. Praandi põhine sõude vaat siin. Et ta on selline puust ehitatud ja hästi vastupidav. Kui oli kõigest materjalist tehtud, siis ta 100 aastat on mingi näitaja, et ta vastu peab korralikult oorlada. Et selle paadi on ehitanud siin naabrimme vana, ütleb vanaisa on ehitanud. 100 aasta kanti tuleb lapse vanus. Et see on tormiga, püsib hästi lainetel, ei ta lähe ümber. Hästi merepidav. Ja sõita tuulega vaikse ilmaga. Prangli vanemad talunimed ja perenimed on ka vähemalt 370 aastat vanad, kui arvestada seda, millal neid nimetati esmakordselt. See saare elu on olnud hästi iseseisev, kuigi ta on mandrile nii lähedal. Neil on omal olemas kõik, mis vajalik. Alates sadamast algab üks ridaküla, seal on kool, seal on kõrts, seal on vutiväljak. Mõistagi on seal kirik ja surnuaed ja palju talusid. Et nende omapära on see, et nad tulevad toime iseseisvalt. Et kuigi nad on nii pealinna lähedal, siis tegelikult nad võivad pikka aega elada suhtelises sõltumatuses mandrist. Ja vahel tormid ka seda eeldavad, et nädalaid viisi ei saada mandrile ja ei saada ühendust. Sinu eelis on see, et sa oled mootorrattaga sõitnud. Sul oli hästi lihtne. Nagu mootorratas täpselt on ju. No, kui keerama hakkab natuke teistmoodi. Prangli näiteks ei saa kunagi olla nagu Kihnu selles mõttes, et seal ei ole oma rahvarõivaid ja seal ei ole pärimusmuusikat, aga seal on näiteks väga tugev traditsioon kalapüügi, ülgepüügi valdkonnas ja nad on tõsised linnu püüs käijad, ehk linnujahil käijad ja selle tulemusena nad ääretult head gurmee kokad, ma pean ütlema, et see toitlustuskultuur on Prangis küll hästi sügavate juurtega ja imetlusväärne. Et igalt saarelt tuleb leida see nüants, mis seal päriselt on, et tekitada lihtsalt nii-öelda teist Kihnut või Saaremaad ei ole mitte mingisugust põhjust. Kas te Prangis olete varem ka käinud? Ei ole. Esimest korda. Ja meil lubati homme näidata ka ikka natukene seda saare ilu ja võlu. Viimsi poolsaarest ligi 9 kilomeetrit kirdes asuva Prangli suurus on 6,44 ruutkilomeetrit. Käänulise rannajoonega saare madal ja kivine lääneosa vaheldub idas rannavallide ja liivaluidetega. Pranglil paiknev loode kagusuunaline voor on 6 kilomeetrit pikk ja 3,5 kilomeetrit lai. Prangli kõrgeim koht, Kullamägi, ulatub 10 meetrit üle merepinna, kuhu olevat maetud mereröövlite kulda. Prangli saar kerkis merest umbes 3500 aastat tagasi. Pranglit on esimest korda mainitud 1387. aastal ja arvatakse, et juba 13. sajandi lõpus või 14. sajandi alguses asustasid saare rootslased, hiljem ka Eesti ja Soome kalurid ning hülgekütid. Prangli saar eestistus 17. sajandil, kui saar kuulus Kallavere mõisale. Saare elanikkond on viimase sajandi jooksul vähenenud ligi 5 korda.
Kui Gustav Vilbaste andmeil elas möödunud sajandi algul siin 700-800 inimest, siis 1934. aastal elas 469 inimest ning 1994. aastal saadi hingekirja 146 elanikku. Praegusel ajal elab saarel aastaringselt vähem kui 100 inimest. Prangli on nagu teisedki Eesti saared olnud sõdade ja vallutusretkede ajal ründajaile piltlikult öeldes risti jalus. Mistõttu on ka Prangli näinud nii merelahinguid kui ka laevahukke. Pranglisse jõudmise päeval möödus 70 aastat Eesti ranna suure sõjalaeva hukust, mis saare rahva elu mõneks ajaks täiesti pea peale lõi. Eesti rand laevan oli ju üsna oluline, et oli 1930. aastatel suurimaid Eesti laevu, muuses esimene laev, kes Panama kanalist läbi sõitis Eesti lippu all ja ta oli ka omal ajal esimene, nagu tookord öeldi, ema laev, tähendab kalapüügi puhul ta varustas ka väiksemaid laevu. Nii et tegemist Eesti mereajalu koha pealt on kahtlemata väga olulise laevaga ja see, et ka 1941 Leningradi ei jõudnud. Ka see on kindlasti tähtis, sest vähemalt 2500 meest pääses tollel hetkel eluga. See oli äärmiselt suur sündmus, mida väga täpselt ju saarlased mäletasid veel hulk aastakümneid, kuni sinna maani välja. Kui natukene ka suulist pärimust uskuda, siis terve hulk saare naisi rõõmustas, sest nii palju noori tublisid mehi, nad polnud piltlikult öeldes eluaja jooksul korraga näinud siia saarele tulemas. No ilma selle saareta kardan, et mind ei oleks enam olemaski. Et see aeg, kui mind siia saareti, ma olin üks üsna lõpuni läbi põlen tüüp, aga siin puhuti uus ing sisse mulle. Nii et. No terve see saar on üks ühine koguduse kogukond. Kirikuskäijaid on selline Eesti keskmine, kui 70 inimest on saares, siis üle talve. Siis ma olen niimoodi 7 inimest pannud keskmiseks kirikuskäijate hulgaks, kui aruandust on vaja kirjutada. Ja eks ta vähevaval väheneb vanemaid inimesi, kellel see nii-öelda veres ja kontides on, eks neid on vähemaks jäänud, aga minu mõelest on tähtis olla siin inimeste keskel. See saar on tulevikuga saar, aga mismoodi see tulevik välja näeb, seda teab jumal üksi. Vaidab tema igavene elu oleks. Tõesti, tõesti, mina ütlen teile, kui keegi minu sõna peab, ei näe ta surma igavest. Mu süda ärka üles ja et kirik on olnud siin oluliselt varem siin saarel kui praegune 1860. aasta dateeringuga tuulelipp näitab. Et siin on näiteks üks tukkukott aastast 1752. Et ilmselt Stakelbergide aegne ja selle koti otstarve oli lihtne, et vähemalt selgitatakse seda nii, et siin oli kelluke veel all ja kui keegi kirikus tukkuma jäi, et siis pisteti see nii-öelda kott alle nina alla, kõlistati kellukest ja selle eest pidi siis nagu maksma, et sa kirikus magama jäid. Ja ega see ajalooline ese tegelikult leiti alles kuskil 4 aastat tagasi selle oreli remondi käigus, ta oli siin oreli põranda all peidus, keegi ei teadnud, et ta siin on. Leiti ta üles ja nüüd on ta restaureeritud ja kuigi Viimsi vald tegelikult on iljuti päris suure rahastuse annud kirikule. Ma ei saa öelda, et me just tukukotti oleks pannud oma 100 000 krooni, aga
me rahastasime selle kiriku katuse projekteerimist ja ehitamist, noh, pigem restaureerimist, et siin on laastukatus on tornil ja muinsuskaitse soovib, et plekkatus oleks siis kirikuhoonel, et selle raha on osaliselt vähemalt olemas. Aga sellegi poolest iga annetus on teretulnud ja ega ainult tukkujad ei pea siia siis raha panema, nii et selline peoteis münte kulub iga külastaja poolt ära. Prangli võitlus homse elu pärast saartel on vastuoluline. Ühest küljest vajab saar külalisi, kes saarele tööd ja leiba tooks, kuid teisest küljest vähendab suurem külaliste arv nende võimalust säilitada oma ajalooliselt välja kujunenud rannarahva eluviisi. Eks need külaelanikud tahavad ju endale ka hoida rohkem saart ja ega nad nüüd ülerahvastust vast väga ei poolda, et nende jaoks nemad soovivad ikka, et see jääks selliseks väga eriliseks kohaks ja uustulnukaid ei taheta väga omaks võtta alguses kindlasti. Ma olen täitsa kindel, et kui ma kunagi peaksin raamatu kirjutama, siis ma kindlasti valiks Prangli ja teeks seda seal, et seal annab seda mõnu kasutada ja need tunded raamatusse panna. Saared on unikaalsed ja raske probleem igas maas ja Eestil on neid palju, nii et see on üks eriline koormus, aga samast on suur väärtus ja muidugi tuleb rohkem teha. Kogu see areng on kahepoolne. Kõigepealt peab olema ikka algatus koha peal. Kas mida teha konkreetsed projektid ja vallavalitsus või riik võib selleks abi anda ja ka nõustamist muidugi. Ja siis nagu me Viimse valla puhul näeme, Pranglit on toetatud väga kenasti. Prangli on tulevikuga saar. Siin on kool. Kus kasvavad lapsed, seal on elu. Ja kuigi Prangli on riik riigis, mis raskete ilmaoludega suudab maismaast ära lõigatuna ise hakkama saada, siis ei ole ta siiski üksi. Ja seda on märgatud ning tähtsaks peetud. Hei, tere tulemast Prangli saarele. Kuusu! Vai, et kivi aeda maha ei vist. No, vaata, suur tänu. Aga kus on siin, kus paneme, kus siin on märgitud teie talu ka või? Teeme siia sihuks risti. Voh, meie oleme siin. Kui sa mõtleksid nagu selle riigi ja rahva peale, et mida sa nagu vabariigile sünnipäeva puhul sooviksid? Ikka kõike ilusat päikest ja tervist head ja kõike korda minekuid. Seda me ta isegi soovin. Et nüüd saab topelt sünnipäeva pidada. Vabariigi sünnipäeva ja enda sünnipäeva. Prangli ettevõtja Taavi Linholm ja proua Käde Laanearu. Enamikel Viimsi saartel püsielanikke ei ole. Ainult Naissaarel kaks inimest ja Pranglil 100. Sillikrunn ja Hullikrunn on vahel vee all ja siis jälle vee peal. Kräsulis on suvitajad, Keril ajalooline tuletorn. Aksil on elu olnud ja vilgas. Kuigi praegu on Aksi tühi, siis selle saare meelelaad on tajutav kunagistes elanikes. Aksi elu oli alati äge. Ma olen Aksil palju käinud ja mul oli suur õnn tunda ühte endist aksirandlast Harald Aksbergi paadiehitajat. Ma olin temaga 8 aastat väga tihedas kirjavahetuses. Meil olid nagu hingesugulus. Ta rääkis mulle ja kirjutas mulle kõikidest Eesti randades kasutatud paaditüüpidest, seda joonistas neist pildid.
Aksi saarele Eestis tuli esimene paadimootor 1905. aastal. See ei tulnud mitte Hiiumaale, mitte Saaremaale, mitte Naissaarele. Selle tõid Aksi saaremehed ise Soomest. See oli ju ettevõtlikus. Peale selle anti seal kooliharidust oma lastele, seal ehitati pille, seal tegeleti fotograafiaga, sinna asutati koor, laulukoor ja pasunakoor. No mida veel, tähendab, kui rahvas saaks sellest vaimsusest osa, saaks informatsiooni, mida selle saare peal tehti, mida kujutasid selle saare randlased, see on ju Eesti kultuurilugu, see on merekultuurilugu. Ja südame kolmaga ka. Aksi on Tallinnale lähim inimasustuseta saar. Saare pindala on 59 hektarit. Saar on 3 kilometrit pikk ja 500 meetrit lai. 1953. aastal tegi Nõukogude piirivalve saare inimtühjaks. Keri nimi tuleb sellest, et Eesti tuletorni ajaloos on üks tüüpiline lähenemine. Kõikidele väikestele tuletorni saartele anti nimeks maa, Harilaid, Aksimaa, Kerimaa, Pranglimaa. See tähendab seda, et see rahvas, kes seal nendes tuletorni saartel elas, et see oli nende jaoks kogu maailm. Neil kõrgustel. Legend on niimoodi, et siis kui 1600. Aasta lõpul Peeter esimene sai keisriks, siis ta tuli külastas seda Keri saart ja kõikides Vene tuletorni raamatutes ja kõikides sellistes dokumentides, kus üldse räägitakse Keri saarest, nimetatakse seda Keri saart Atets Ruskih Majakov. Ja legend räägib seda, et ta istus laua taga ühes sõjalaevas, Kubrikus istus ja sõi seal. Ja korraga tuleb mingi adjutant sisse, ütleb, et tema keiserlik kõrge ausus. Et nüüd on juhtunud ühe fregatiga, et see fregat läks siin kivi otsa ja uppus. Ja siis mees ütleb, et ära sega mind, et esimese järgu kapten ära sega mind, kas sa ei näe, et ma söön. Läheb pool tundi mööda uuesti ja tuleb jälgimine uuesti adjutant sisse, et tema keiserlik kõrge ausus teine fregat. Fregati kapten Ivanovi juhtimisel on kivi otsa sõitnud ja uppunud. Kas sa ei näe, et ma söön, ära sega. Ja siis jäi mõttesse, aga siis võttis endal siit selle lina salfetka, mis tal siin ees oli, võttis pühkis suu ja käed puhtlaseks ja laua peal oli tal karafin ja ütles, et siia ehitada täpselt selline karafini kujuline tuletorn. Ja selle peale ütles siis niisuse lause vanas vene keeles põtt posse muu. Ja no, et just nii toimida. Siin Keri saare peal 71 aastat ja 3 nädalat tagasi täpsemalt selle saare kohal õhus toimus üks mereõhutragöödia. Lasti alla reisilennuk Kaleva, mis tegi regulaarset reisi Tallinna ja Helsingi vahet. Oli 14. juuni aastal 1940. Teine maailmasõda juba käis, aga siin meil oli nagu ametlikult veel rahuaeg. Aga reisilennukile Kaleva, Junkers 523M, haakesin ennast sappa juba Tallinnast välja lennul. Kaks Nõukogude pommilennukit. Ja on väga tõeline, et Nõukogude luure tahtis kätte saada diplomaatilise andmeid, nimelt selle lennukiga lendased ära kaks Tallinnas töötanud Prantsuse saatkonna töötajat pluss üks Ameerika saatkonna töötaja diplomaatilise postiga. Ja lennukele esialgu anti signaale,
et ta keeraks tagasi Tallinna poole, aga lennuki komandör Paul von Willebrand seda ei teinud. See peale lennati lennuki nina eest läbi, kuna ka see ei mõiganud, siis avati ta peale kuulipildu eest tuli ja lennuk kukkus merre. Keri saar on tüüpiline majaka saar. Ta on nagu kogu aeg olnud ainult täitnud ühte funktsiooni, et näidata laevadele tuld. Enne seda oli ta lihtsalt üks küngas, kus linnud pesitsesid ja tegid rännul puhkepeatusi. Eks nad praegu ka pesitsevad siin, nagu siit kuulda on. Ja, aga peale seda on siin ainult kogu aeg olnud riigiteenistujad peal, kes on siis hoidnud seda tuld siin. See on kõik need ehitsed, mis siin peal on. Ja kõik, mis siin tehakse, on olnud kogu aeg selle eesmärgi täiteks. Keri majakas on kindlasti väga oluline majakas. Ta on arvatud 100 olulisema maailma majaka hulka. Ja väidetavalt on ta Soome lahe kõige vanem majakas asutamise poolest. Et see, mille otsas me istume siin praegu, see kiviosa on ehitatud 1800 alguses ja see metall on 1856 või 7 umbes niimoodi on siia pandud. Et see torn on siin, metall on siin Peterburis tehtud, siis see on meie internetiühendus siin Prangli saarega. See siin on vana binokli alus. Siin on kaks binokli alust, üks on seal teisel pool alles. Siin olid siis suured merepinoklid, millega siis jälgiti, et kas on piiririkkujaid. Ja kui nüüd sinna üles vaadata, siis seal üleval on sellised ilusad lõvi peaga veesülitid, et aristokraatlik ajastumärk. Aga lähme siis siia sisse, vaatame siia laterna ruumi ka. Siit läheb sellukene trepp. See on nüüd vana laterna optika valmistaja. Et siin on Henri Lapaine, ma ei tea, kuidas seda prantsuse keeles hääldatakse. Siis siin on ilmajaam, mis jõuab siis sinna igale poole raadiotesse ja veebisaitidesse. Ja siin keskel on nüüd kõige tähtsam asi. Siin on kaks laternat. Ülemine on leedidega, kaasaegne. Tema võtab vähem voolu ilmselt ja põleb kogu aeg. Ja all on siis vana nõukogudeaegne selline aparatuur. Seda on ka muuses täiustatud, et kui siia sisse vaadata, siis on siin sellised kaasaegsed lambid, vanasti olid seal 500 wattised suured pirnid. Siit on näha, et ta on kokku needitud. Need tükid on siia Peterburist kohale toodud ja siin koha peal on kokku needitud. Lähme see rõdule ka korraks. Siin on ka paar huvitavat asja. Et see kell on siin, et see ei ole siin mitte nalja pärast, vaid see on udu kell. Siis, kui ei ole udu, siis pidi siia tulema üks majaka meeskonna mees, kes siis parasti vahetuses oli, hakkas siis lööma seda udu signaali oma rütmiga. See trepp on selline hästi lai tehtud, et see on nagu palee trepp. Et ilmselt siis tolla ajal ei saanud kuidagi väiksemalt seda teha. Ja kui te vaatate, siis need kivid on paekivid, mida siin üldse ei leidu. Need on kõik siia väikeste kalapaatidega toodud. See muusika hakkab siin mängima külastajate jaoks, kes on möödunud andurist, mis paneb siis muusika käima. Ja kui vaja, siis saab siit nupust näiteks giidi teenuse. Ma olen tähele pannud seda, et inimesed, kes satuvad, enamus neist tahab siia tagasi tulla. Et ta, kuidagi tal on mingisugune omapärane lummus. Ta on nii kaugel mandrist, et mandrit ei ole siit näha. Mandrilt edagi ei ole samuti näha, et ta on sellukene nagu keset merd saar, täiesti üksik ja sellukene nagu korralik saar. Et jala siia ei tule, siin on ümberringi 100 meetrit sügav. Ja siin on väga raske saada, et see on nagu, kui sa siia jõuad, see oleks nagu väike palverännak. Kui
Kui Viimsi 11 saarele saab ring peale tehtud, siis saab selgeks, et nagu 100 aastat tagasi leidis Gustav Vilbaste. Tegemist on põhjatu aardelaekaga meie endi külje all. Puutumatu loodus, ergas ja raske ajalugu, traditsiooniline kalapüük, eraldatus ning teadmine iseolemise vastutusest on midagi, mida nii lihtsalt kusagilt mujalt ei leia. Viimsi on oma saarte hoidjana rikkaim Eesti vald. Ei, mitte rahalt. Sest seda ei saa pärandada ega alles hoida. Saartelt, sest need räägivad meie oma lugu veel paljudele tulevikus, kui neid targalt hoida. Su helpus ja yeah.